Croeso i'r trydydd fideo yn ein cyfres o 8 fideo byr i'ch helpu i ddeall y gofynion data sydd eu hangen i redeg yr adnodd asesiadau o'r Farchnad Dai Leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ddefnyddio'r fideos hyn fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen I chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o'r farchnad 2 fel y dyngosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw Data Rhent fesul HMA yn adran 2 o'r adnodd. Yn y ddalen hon, bydd angen I chi ddewis y dataf mwyaf priodol a pherthnasol ar rhent ac yn arbennig werthoedd rhent y ddegfed ganradd ar hugan a'r hanner canfed canradd ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2. Bydd data rent y ddegfed ganradd ar hugen yn lliwio'r broses o ddyrannu'r angen newydd cyfartalog blynyddol i'r ddeiliadaeth rent cymdeithasol a gwerth rent yr hanner canfed canradd I ddeiliadaeth tai'r farchnad. Bydd angen I chi benderfynu a ddylid defnyddio'r opsiwn di-ofyn a ddarperu'r gan Lywodraeth Cymru neu data amgen. Os byddwch yn penderfynu defnyddio data amgen, bydd angen I chi nodi'r data amgen yma, a rhaid I chi ei hategu a datganiad yn nodi pam bod y data hyn yn fwy priodol na'r opsiwn di-ofyn. Os byddwch yn dewis y data di-ofyn a ddarperu'r gan swyddogion rhentu Cymru, bydd angen I chi ddewis naillai sylfaen blwyddyn ariannol neu sylfaen blwyddyn galendr o'r cwmplen ar gyfer y data a ddarperu'r. Mae'r data yn cynnwys data adnewyddu a data tenantiaethau newydd ar gyfer gosodiadau wedi eu cadarnhau yn unig. Nid yw'r data yn cynnwys eiddo o gaiff lwfans tai lleol a'i hawlio ar eu cyfer. Nodwch fod unrhyw gofnodion a seren fel y dangosir yma yn dynodi nad oes digon o data I ddatgelu gwerth rhent. Er mwyn gwneud cais am y data gan swyddogion rhentu Cymru, bydd angen I chi gopio eich tabl 4 I neges e-bost a'i hanfon I AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru ymhen tua 2 neu 2 wythnos ac yn bosibl yn gynharach. Byddwch yn cael y data rhentu I'w gopio a'i gludo'n uniongyrchol I mewn I tabl 5. Mae'r fformwla ar gyfer pennu gwerthodd rhent y ddegfed ganradd ar hugen a'r hanner canfed canradd yn rhoi pwysoliad cyfartal ar draws pob nifer o rhan ystafelloedd gwely. Gallwch ddiwygio'r fformwla I gyfyngu'r data a gaiff eu cynnwys yn y gwerthoedd hyn os yw hyn yn fwy perthnasol I ardal o'r farchnad 2. Ar ôl cwblhau hyn, gallwch dicio'r blwch priodol ar dudalen flaen adran 2 gan nodi eich bod wedi cwblhau'r gofynion data rhent. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost I Lywodraeth Cymru yn AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru.